Me jõudsime Eismaa sadamasse, on ju? Ja täna läheme Vuhtju saarele. Jee! Lapsed lähevad purjepaatidega sõitma. Mõnus. Millised on meil siis esimesed emotsioonid Viivian? Ma ei tea, kas ma oskan panna neid paelu? See on lukk. Aga see? Näita? See paned sinna, tubli. Mis sinuga tehakse, Viivian? Kas selle pannakse selline päästevest, ujumisvest, jah? Vägev. Ei, tagurpidi panime. Jah, see paneti vist tagurpidi. Muidugi tagurpidi. Lase Hardi sealt otsa. Sõidamegi. Jee. Koos juhiga. Villa Karepale niskene sadam. Ja see on ikka kallis paat. Mõnus isiga ja vanaemaga ja Arviga merele. Küll merereis on lahe. See on sul esimene paadireis nagu selline... Ei ole esimene. Me oleme selle paadiga enne ka sõitnud. Vood, teil on siis vedanud. Siis kui puuetega laste laager oli. Vau, jee. Meil on 10.07. Uhke laev siin. Rundbjarn. Varu. Oho. Ruhnukaru on see, jah? Vaata, ruhnukaru. Sellest ma olen kuulnud, see oli Tallinna merepäevadel ka. Haapsalu. Haapsalu, jah. Martin, kui läks lapse peal sees. olemegi jõudnud Vuhtju saare juurde.
juures. Jaa. Eelmine viiele kaadis, kui ei jäkka mõni. Ma võin selga võtta. Jah, eelmine kaadis, mida inimesed. Meie naudime siin. Ei ole vaja seljast asja. Mine käib ise, kui vaadata seda teha. Ma saan küll liivale maha panna. Me oleme ju kalda juures. Rahulikult siin kaadis. Me oleme rahulikult paadis. Sina mine käi. Meie ei jäkka kuskile minema. Me ära käiaka siin. Teil lähema või? On ju, Arvi? Ikka tulevad. Ei, me oleme maas. Küll ikka. Tal on nii koha võndida siin oma jalgadel. Liiva peale natukene. Las meie oleme maas. Mine, siit serva mööda. Kuiva jalad. Ajalooline hetk käes. Kui ma olin väikene koolipoiss, siis ma vaatasin vanamme juures Karepa rannal, et seal kaugel mere peal on üks saar. Seal kuskil kaugel, on Karepa ja Kunda ja Toolse ja kõik. Ja sealt ma vaatasin väikse poisina. Ja nüüd oma 40 aastat hiljem olen ma siin saarel ise. Ka enne meid on siin olnud inimesi, siin käivad väiksed jäljed. Seal on väike istumise pink. Kajakad räägivad, et siin on nüüd inimesed tulnud, aga me ei tee neile liiga. Mõni kajakas on paratamatult ka leidnud oma otsa ja puhkab siin viimast teekonda. Kuna saarel ei ole ju kiskjad, kes nüüd ära sööks. Ema ja Viivian ja Arvi teevad väikest reisikest nii kaua. Kui mina olen saare peal ja naudin siinset saare ilu. Selline hästi armas väikene Uhtju saar. Me teeme saarele ka väikse tiiru peale. Mida me siit huvitavad leiame? See on tükikene Euroolust. Siin saab näiteks istuda, jalga puhata ja nautida suve. Väga õmmas liivarand. Õudselt hea mõnus liivarand. Nii et kui me pruuti oleks, siis ma tuleksin pruudiga see nädalavahetuseks. Saarel on ka väikene järv. Tegelikult on see lihtsalt väikene sopikene vett. Jah, ka siin on
inimesi on siin ka varem käinud, nagu meiegi. Keegi on pannud ka omale märgi siia üles. Tuleb teinekord jälle. Kell on päikse järgi, no ei tea, meil on praegu 10:46. Järgmiseks lähme vaatame ürgmetsa. Mets on Uhtju saarel ka täitsa olemas. Selline männimets. Ja saarel on ka ise toimiv majakas. Puude kõrgus ei ole kõrged. Suht väikesed puud. Hea tahtmise juures võib isegi puud kõik kokku lugeda, palju meid siin on. Lindude lend saarel. Saarel on ka väikene villa, siukene pisikene villa, kuhu ilmselt väikese tormiga võid saada puhkama minna korraks. Vaatame sinna sisse ka ja siin on veel midagi. Tuletorn, kibuvitsad. Siin on olnud mingi asjandus ja siin on üks väikene ehitusobjekt ka. Siin saad endale teed teha. Vajadusel hästi palju õlut juua ja keegi on siin pokki joonud, nautinud sellist toredat äraolemist. Mis meil siin veel on? Selline asjandus on siis, siit on saanud kunagi siis üles ronida. Ilmselt see on olnud see vana tuletorni moodi asi. Ja täna on uus tuletorn seal. Mis puid siin meil veel on? Siin on meil pihlakat, mändi ja palju linde. Lindude paradiis lausa. Lindudel siin meeldib olla, sest nad on häirimatus rahus. Keegi neid ei sega. Praegu augustikuus lindude pesisushooaega enam ei ole ja me saame rahulikult tutvuda saare kaunite vaatamisväärsustega. See on selline kadakas. Jah, kadakas on siin. Ja see on siis tuletorn.
isemajandava elektriga. Siin me oleme nüüd tuletorni juures. Elektripatareid ja selline tore torn. Loomulikult käib asi lukus, sest siia meil asja ei ole. Las ta tegeleb oma tööga. Ja kui sa oled merehädas, aga telefoni ei ole, siis saadab helipost sellele telefoni aadressile. Kaunid männid ja armsad merevaated. Ja kord kui me oleme juba Paradiisi saarel, siis me käime ka ujumas. Ja käime nii nagu Paradiisi saarel ikka käiakse ujumas. Vesi on mõnus, vesi on soe ja suht sügavalt läheb kohe. Väga hea oli ujuda. Ja kajakad lebavad rannal, viimsed teed ootavad nad. Jah, mis parata. Loodus. Aga see saar on paksult kormorane täis. Tähendab mitte saar, vaid see kivi osa siin.
Soomemaad siit ilmselt me ei näe. Venemaad vist ka mitte. Seest on kaugel näha ikkagi Eestimaa. Eestimaa rand. Saarel on ka üks sükene väikene kena kohakene. See on ilmselt väikene uhvude maandumisplats. Väikene uhv on siin maandunud endale suure ümmarguse platsi jätnud. Huumorit võib ju teha. Ja meie pood tuleb meile varsti juba järele. Ja siis me sõidame tagasi. Jälleks väga armas koht istuda, supelda. Ja hakkamegi vaikselt saare pealt lahkuma. Selline kaunis saare peal käidud retk saab vasti kohe läbi. Hiirud räägivad meiega taevas. Neid on hästi palju, räägivad juttu omavahel. Ja siin on ka mõned munadkesed jäänud. Tühjad munad. Jah, nemad ei ole koorunud. Vaatan kotkised ja neiselu enam ei ole. Hästi armas veis oli. Näeme jälle. Me lahkumegi saarelt. Tore oli. See on teine saar. Aha. Kalasaar ehk väike uhki. Väga. Näed, see seal. Ja. No nii, millised on siis mereveisi muljed? Ilusad olid. Vinge. Kahju, et täit saare peale ei läinud. Aga me nägime hülged kivi otsas, kus peesitasid. Ja Ja kormorane ja kajakaid ja suure kive oli kohtu. Mina olen väga rahule. Võtta siis Arvi ka see pildi peal.
nii palju.